yan? Sino yan? Sino yan? Yun o, mata Sino yan? ko. Mata mo yan? Yun o, Sino yan? Zoe. Ay, Zoe pala yan. Oh. Ah. Tapos si Mama. Tapos si Tito Jo. Tapos si Toya ko. Tapos si Mama niyang Mr. Fight. Oo, iyak na. Iyak na. Walang ipin, walang ipin. Wala. Sige pa. Uro. Kaninong birthday? Kita ba? Yay! Kanta ka muna happy birthday kay Tita Rose. Happy birthday, Tita Rose. Happy birthday, Mama Rose.